Mawu yí wǎn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sɔ mɔ̌, bó sɔ́ vǐ ɖokpónɔ tɔn jó, bónú mɛ e ná ɖi nǔ n'i lɛ́ɛ ɖěbǔ ma dɔn ó. Lo ɔ́, yě bǐ ní mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. Ɖó Mawu sɛ́ vǐ tɔn dó gbɛ ɔ́ mɛ, bónú é ná wá ɖó hwɛ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ǎ; lo ɔ́, é ná wá hwlɛ́n yě gán wútu wɛ é sɛ́ ɛ dó. Égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ e ɖo Jezu xwedó wɛ lɛ́ɛ hú lǐva. Wɛn Ɖagbe ɛnɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó dó lě e nǔɖinú Jezu ɔ́ bɛ́ gbɔn kpɛɖé kpɛɖé ɔ́ wú. Yě ɖɔ lě e nǔ lɛ́ɛ jɛ gbɔn ɔ́, vogbingbɔn kpɛɖé kpɛɖé ka ɖ'é mɛ. Nǔ e ná mɔ mǐ ɖe din lɛ́ɛ ɔ́, Wɛn Ɖagbe Jezu tɔn e Luka wlán ɔ́ mɛ wɛ è ɖe sín. Teofílu, un ɖo nǔ e jɛ ɖo mǐ mɛ lɛ́ɛ wlán sɛ́ dó we wɛ. Un ɖo yě wlán sɛ́ dó we wɛ bónú a ɖó tunwun nǔgbó e ɖo nǔ e è kplɔ́n we lɛ́ɛ mɛ é. Hwenu e Gúsi ɖo Dadá nyí wɛ ɖo Hlɔ̌ma, bɔ Elódi ɖo axɔ́sú nyí wɛ ɖo Judée ɔ́, Mawu sɛ́ wɛnsagun Gabliɛ́li dó ɖyɔ̌vǐ ɖo alɔ jí ɖé gɔ́n ɖo Nazalɛ́ti toxo mɛ, ɖo Galilée yíkúngban jí. È nɔ ylɔ́ ɖyɔ̌vǐ ɖo alɔ jí ɔ́ ɖɔ Mali. Mali, ma ɖi xɛsi ó, ɖó Mawu jɔ wú we. A nǎ mɔ xo bó ná ji vǐ súnnu ɖokpó, bó ná fin nyǐkɔ ɖɔ Jezu. Nɛ̌ nǔ sixú nyí mɔ̌ gbɔn? Un tunwun súnnu kpɔ́n ǎ. Yɛsinsɛn ná wá jǐ towe, bɔ hlɔ̌nhlɔ́n Mawu tɔn ná cyɔ́n we. Énɛ́ wú wɛ vǐ a nǎ ji ɔ́ è nǎ ylɔ́ ɖɔ Mɛɖeɖóvo Mawu tɔn, bó ná ylɔ́ ɛ ɖɔ Mawu ví. Axɔ́súɖuɖu tɔn ná vɔ gbeɖé ǎ. Mali ɖidó Judée ɖo dadá tɔn Elizabɛ́ti gɔ́n, é lɔmɔ̌ ko ɖo xo hwenɛ́nu gbɔn nǔjíwǔ Mawu tɔn gbla mɛ. Elizabɛ́ti! Mali, nɔví ce Mali, Mawu xo ɖɛ dó jǐ we hú nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ, bó xo ɖɛ dó vǐ e ɖo xo towe mɛ ɔ́ lɔmɔ̌ jí. Ɖó e un se gbedómɛ towe lɛ́ɛ ɔ́, é víví nú vǐ e ɖo xo ce mɛ ɔ́, bɔ é dán wǔ. Lǐndɔ̌n ce ɖo susu kpa nú Aklúnɔ wɛ, bɔ un mɔ awǎjijɛ ɖo Mawu Mɛhwlɛ́ngántɔ́ ce mɛ. Bɛ́ sín din ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ ná nɔ ylɔ́ mì ɖɔ nǔnyɔ́nánɔ. Nazalɛ́tinu lɛ́ɛ e mi, mi ní tunwun ɖɔ Dadá Ogúsu ɖe gbeta tɔn ɖɔ yě ní xa mɛ e ɖo Judée kpó Galilée kpó yíkúngban jí é bǐ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná yi ná nyǐkɔ ɖo to é ɖésúnɔ tɔn mɛ. Mali yi Bɛteleyɛ́mu ɖo Judée yíkúngban jí, é kpódó asúxɔ́ntɔn tɔn Jozɛ́fu kpó, bó ná yi ná nyǐkɔ. Yě ka mɔ tɛnmɛ ɖo fí e alitanu lɛ́ɛ nɔ jɛ é ǎ, bó gbɔ wá yi jɛ gbɔ̌kpó mɛ. Lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ ɖé lɛ́ɛ ka ɖo gbě énɛ́ ɔ́ jí, bó ɖo zǎn cɔ́ wɛ ɖo lɛ̌ngbɔ́ yětɔn lɛ́ɛ kɔn ɖo gběhan mɛ. Wɛnsagun Mawu tɔn ɖokpó tɔ́n dó yě jí, bɔ susu Aklúnɔ tɔn sín wěziza hɔn dó yě jí. È ji hwlɛngántɔ́ ɖokpó nú mi égbé ɖo axɔ́sú Davídi tomɛ; é wɛ nyí Klísu Aklúnɔ. Lɛ̌ngbɔ́nyitɔ́ lɛ́ɛ hwlɛ́n dó bó yi kpɔ́n vǐ ɔ́, bɔ é ɖo ayǐmímlɔ́ ɖo nǔ e mɛ kanlin lɛ́ɛ nɔ ɖu nǔ ɖe ɔ́ mɛ. Yědɛɛ wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e jlá Wɛn Ɖagbe e ɖɔ xó dó Mɛhwlɛ́ngántɔ́ e ɖyɔ̌vǐ ɖo alɔ jí ɔ́ jí ɔ́ wú. Ée vǐ ɔ́ ɖó azǎn tántɔn ɔ́, è gbo ada n'i, bó sun nyǐ i ɖɔ Jezu. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, Jozɛ́fu kpó Mali kpó kplá ɛ hɛn yi Jeluzalɛ́mu bó ná yi sɔ́ ɛ xwlé Mawu. Nya nǔjlɔ́jlɔ́watɔ́ ɖé nyí Simeyɔ́ɔn bó ɖo sinsɛnxɔ ɔ́ mɛ hwenɛ́nu. Yɛsinsɛn ko ɖe xlɛ́ nya ɔ́ ɖɔ é ná mɔ Klísu Aklúnɔ tɔn cóbó kú. Din ɔ́, Aklúnɔ, jó nyɛ mɛsɛntɔ́ towe dó nú má yi ɖo fífá mɛ, lě e a ko ɖɔ gbɔn nú mì é. Ɖó nukún ce mɔ hwlɛngántɔ́ ɔ́. Ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, vǐ élɔ́ Mawu sɔ́. Mawu ní kɔn nyɔ̌ná tɔn dó mi mɛ we lɛ́ɛ bǐ jí. Ée yě bló nǔ e Aklúnɔ sɛ́n zɔ́n lɛ́ɛ bǐ fó ɔ́, yě lɛ́ kɔ wá yi Nazalɛ́ti. Hwenu e Jezu ɖó xwe 12 ɔ́, Jozɛ́fu kpó Mali kpó kplá ɛ wá yi Dǐndínwáyi sín xwe ɖu gbé ɖo Jeluzalɛ́mu. Ée yě ɖu xwe ɔ́ fó, bó ɖidó xwé ɔ́, Jezu cí Jeluzalɛ́mu; mɛ tɔn lɛ́ɛ ka tunwun ǎ. Yě lɛ́ kɔ wá yi Jeluzalɛ́mu bó ɖo biba ɛ wɛ. Azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe wɛ yě wá yi mɔ ɛ ɖo sinsɛnxɔ ɔ́ mɛ, bɔ é ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo sɛ́nkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó mɛxó lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Étɛ́ ka nyí vǐ élɔ́ bló xó kanbyɔ́ mɛ wɛ sɔ mɔ̌? Nazalɛ́ti wɛ é gosín; mǐ vɛdó ɖɔ é xwedó mǐ wɛ sín. Mi sɔ́ mlǎmlá tɔn kɛ ɛ. Nǔnywɛ́ tɔn kpácá mɛ e ɖo tó ɖó e wɛ lɛ́ɛ bǐ. Vǐ ce, nɛ̌ ka gbɔn bɔ a bló mɔ̌ xá mǐ? Nyɛ kpó tɔ́ towe kpó ɖo biba we wɛ adohu adohu. Étɛ́wú mi ɖo biba mì wɛ? Mi tunwun ɖɔ un ɖó ná kpé nukún dó Tɔ́ ce sín nǔ lɛ́ɛ wú ǎ cé? Jezu lɛ́ kɔ xwedó yě wá yi Nazalɛ́ti. É ɖo susu wɛ bɔ nǔnywɛ́ tɔn ɖo jijɛ jí wɛ. Mawu yí wǎn n'i, bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ lɔ yí wǎn n'i. Hwenu e Dadá Tibɛ́ɛ ɖo xwe 15 bló wɛ ɖo axɔ́súzinkpo jí ɔ́, bɔ Pɔ́nsu Pilátu ɖo tokpɔngán nyí wɛ ɖo Judée, bɔ Elódu ɖo tokpɔn Galilée tɔn ɔ́ nu, bɔ Ana kpó Kayífu kpó ɖo vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖaxó nyí wɛ ɔ́, Mawu ɖɔ xó nú Jǎan ɖo gbětótló mɛ, bɔ é gbɔn Judɛ́ɛn tɔ ɔ́ gbé jí bó ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖɔ: Mi lɛ́ kɔ sín hwɛ mitɔn lɛ́ɛ gúdo bó wá lɛ yɛhwesin bónú Mawu ná sɔ́ hwɛ kɛ mi. Mi húzú jijɔ, mi jó hwɛhuhu dó. Mi wá lɛ yɛhwesin bónú Mawu ná zé hwɛ mitɔn lɛ́ɛ kɛ mi. Énɛ́ ɔ́, nǔ e è wlán dó gbeyíɖɔ Mawu tɔn Ezayíi sín wěma ɖé mɛ ɔ́ jɛ. Gbe ɖé ná ɖo xó sú wɛ ɖo gbětótló mɛ ɖɔ: Mi ní bló ali ɖó nú Aklúnɔ. Mi ní jlɔ́ ali tɔn lɛ́ɛ. Mi ní sú do lɛ́ɛ bǐ sésé, bónú mǐ ní gbígbá só lɛ́ɛ bǐ xwíí. Mǐ ní jlɔ́ ali gɔ́ndɔ́n lɛ́ɛ, bó bló fí e nyí kpó ɖě do ɖě lɛ́ɛ ɖó. Énɛ́ ɔ́, mɛ bǐ ná mɔ mɛhwlɛ́ngántɔ́ e Mawu ná sɛ́ dó é. Ani mǐ ka ɖó ná wa? Jakpata kúnkan e mi, mi ɖótó mì. Étɛ́ a jlǒ ɖɔ mǐ ní wa? Ɖɔ lě e mǐ ná bló gbɔn nú mǐ. Nú mɛɖé ɖó awu we hǔn, ní ná ɖokpó mɛ e ma ɖó ɖě ǎ é. Nú mɛɖé ɖó nǔɖuɖu ɖé hǔn, ní má xá wegɔ́ tɔn. Merci. Nɛ̌ mǐ mɛ tokpɛ́cyántɔ́ lɛ́ɛ ɖó ná wa nǔ gbɔn? Mi ma yí hú gǎn ée è ɖɔ mi yí é ó. Mǐ mɛ sɔ́ja lɛ́ɛ ka lo? Étɛ́ mǐ ɖó ná wa? Mi ma sɔ́ asú mɛɖé bó yí nǔ ɖo así tɔn ó. Mi ma ɖó adingban ɖó mɛɖé nu ó. Azɔ̌kwɛ́ e mi nɔ yí ɔ́ ní kpé mi. Ényí hwi wɛ nyí Mɛsíya ɔ́ hǔn, ɖɔ nú mǐ. Sin nyɛ sɔ́ ɖo yɛhwesin lɛ nú mi wɛ; amɔ̌ mɛɖé ɖo gǔdo ce bó hú gǎn nyɛ ɖésú, bɔ un nyí mɛɖé bó ná sixú tún afɔkpakan tɔn lɛ́ɛ vɔ́vɔ́ ǎ. Éyɛ́ ɔ́, Yɛsinsɛn kpódó zo kpó wɛ é ná sɔ́ dó lɛ yɛhwesin nú mi, bó ná fún jinukún tɔn; é ná bɛ́ jinukún ɔ́ dó kɔ́zún mɛ. Yɛsinsɛn sɔ́ ahwan nɛ́ sín agbaza, bó jɛ te dó Jezu jí. Gbe ɖé ka ɖi sín jǐxwé ɖɔ: Vǐ ce vívɛ́ná wɛ a nyǐ, bɔ xomɛ nɔ hun mì dó wǔtu towe tlala. Xwe 30 mɔ̌ wɛ Jezu ɖó bó jɛ azɔ̌ tɔn jí. Jezu lɛ́ kɔ sín Judɛ́ɛn tɔ ɔ́ tó, bɔ Yɛsinsɛn gɔ́ ayi mɛ n'i, bó kplá ɛ yi gbětótló mɛ, bɔ awǒvi tɛ́nkpɔ́n ɖo fínɛ́ xɔ azǎn 40. Azǎn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ɖu nǔ ɖěbǔ ǎ. Awǒvi ɖɔ n'i ɖɔ: Ényí Mawu ví jɛ́n a nyǐ nǔgbó hǔn, ɖe gbe dó awǐnnya élɔ́ ní húzú nǔɖuɖu. È ko wlán ɖɔ jí: Nǔɖuɖu kɛ́ɖɛ́ nɔ hɛn gbɛtɔ́ ɖó gbɛ ǎ; lo ɔ́, xó e tɔ́n sín Mawu nu mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ hɛn ɖó gbɛ. Awǒvi ka wá kplá ɛ yi aga fí ɖé, bɔ nukúnxwíxwe ɖokpó mɛ ɔ́, é xlɛ́ ɛ axɔ́súɖuto gbɛmɛ fí tɔn lɛ́ɛ bǐ. Nú a jɛ kpo bó ɖe kɔ́ nú mì ɔ́, un ná ná we to énɛ́ lɛ́ɛ kpódó dɔkun yětɔn lɛ́ɛ bǐ kpó, ɖó alɔ ce mɛ wɛ è sɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dó, bɔ un nɔ ná mɛ e jló mì lɛ́ɛ. È ko wlán ɖɔ Aklúnɔ Mawu towe kɛ́ɖɛ́ a nǎ sɛn, bó ná nyí ɖokpónɔ géé tɔn. Awǒvi ka wá kplá ɛ yi Jeluzalɛ́mu bó sɔ́ ɛ ɖó sinsɛnxɔ ɔ́ ta aga ɖéé. Mawu ví jɛ́n a nyǐ nǔgbó hǔn, lɔ̌n sín fí yi jɛ dodo mɛ, ɖó è ko wlán ɖɔ: Mawu ná zɔ́n wɛnsagun tɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní kpé nukún wú we, bó hɛn we dó alɔ mɛ, nú a ma yi klɛ́n afɔ dó awǐnnya ɖě wú ó. Ɛɛn, amɔ̌ è lɛ́ wlán ɖɔ: A nǎ tɛ́n Mawu Aklúnɔ towe kpɔ́n ǎ. Jezu ka wá yi Nazalɛ́ti, fí e é su ɖe é. A fɔ́n a? Un fɔ́n. É yi kplɔ́ngbasá gbɔjɛzán Jwifu lɛ́ɛ tɔn gbe lě e é nɔ bló gbɔn é. È sɔ́ gbeyíɖɔ Mawu tɔn Ezayíi sín wěma n'i, bó ɖɔ é ní xa. Yɛsinsɛn Mawu tɔn ɖo jǐ ce. Mawu sɔ́ mì nú má yi jlá Wɛn Ɖagbe tɔn nú wamamɔnɔ lɛ́ɛ. Má yi ɖɔ nú kannumɔnɔ lɛ́ɛ ɖɔ émí jó yě, nú nukúntíntɔ́nnɔ lɛ́ɛ ɖɔ nukún yětɔn hun. Nú má hwlɛ́n mɛ e táfú è ɖe lɛ́ɛ gán, bó jlá nú mɛ bǐ ɖɔ xwe e mɛ Aklúnɔ ná jɔ wǔ mɛ ɖe é wá. É nɔ ɖɔ xó ganjí. Xó e un xa nú mi ɖo Mawuxówéma mɛ ɔ́ jɛ égbé, bɔ mi ɖo sise wɛ. Étɛ́, xó ɔ́ ná jɛ égbé wɛ é ɖɔ a? Mɛsíya kɛ́ɖɛ́ jɛ́n sixú bló bɔ nǎ nyí mɔ̌. Un ko tunwun ɖɔ mi ná dó lǒ élɔ́ nú mì ɖɔ azɔngbɔtɔ́ gbɔ azɔn nú hwiɖée. Mi ná lɛ́ ɖɔ nú mì ɖɔ nǔ tobutóbú ajlɛ́ ɖo Kapɛlɔnawúmu ɔ́, bɔ mǐ se ɔ́ jlɛ́ ɖě ɖo to towe mɛ fí. Má ɖɔ nǔgbó nú mi, è nɔ yí gbeyíɖɔ Mawu tɔn ɖěbǔ ganjí ɖo to tɔn mɛ ǎ. Xó énɛ́ e Jezu ɖɔ ɔ́ ɖe xlɛ́ ɖɔ é wɛ nyí Mɛsíya ɔ́ nǔgbó, mɛɖedóvo Mawu tɔn e wá hwlɛ́n togun tɔn gán é. Jwifu lɛ́ɛ ka sɔ́ ɛ dó ɖó Mɛsíya yětɔn ná ǎ. Ée yě se mɔ̌ ɔ́, xomɛ sin yě, bɔ yě jló ná kpíkpé Jezu nyi dodo mɛ. É ka gbɔn tɛ́ntin yětɔn. Bó ɖidó Kapɛnawúmu ɖo Galilée yíkúngban jí. Acɛkpikpa Hlɔ̌ma tɔn ɔ́ gbɔn fí bǐ ɖo to ɔ́ mɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo Mɛsíya e ná wá ɖe yě sín acɛ gannaganna kpa nú mɛtɔ́ nɛ́ lɛ́ɛ glɔ́ ɔ́ ba wɛ vɛ́návɛ́ná. Fífá ní nɔ kpɔ́ xá we. Ní nɔ kpɔ́ xá hwi lɔmɔ̌. Un sixú byɔ́ tɔjíhún towe mɛ a Simɔ́ɔ? A sixú ba tɛnmɛ kpo ǎ. A nǎ jó mǐ dó wɛ a? Mayo, mayo, é ná ɖɔ xó nú mì. Nya we ɖé lɛ́ɛ yi ɖɛ xo gbé ɖo sinsɛnxɔ mɛ gbe ɖokpó. Mɛ ɖokpó nyí sinsɛngán, bɔ mɛ ɖě ɔ́ nyí takwɛ́yítɔ́. Sinsɛngán ɔ́ ɖo te bó ɖo ɖɛ xo wɛ ɖo ayi mɛ wɛ ɖɔ: Mawu ce, un dó kú nú we, ɖó un nyí gbɛtɔ́ ɖě lɛ́ɛ e nyí ajotɔ́, mɛ nyanya, agalɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ. Un lɛ́ dó kú nú we, ɖó un cí takwɛ́yítɔ́ élɔ́ ɖɔhun ǎ. Un nɔ blá nu azɔn we ɖo aklúnɔzángbla mɛ; un nɔ ná mǎɖówǒ nǔ e un ɖó lɛ́ɛ bǐ tɔn. Takwɛ́yítɔ́ ɔ́ ka ɖo te ɖo zɔ, é glá bó zé ta yi jǐ vɔ́vɔ́ ǎ. É nɔ zin alɔ dó akɔ́n bó nɔ ɖɔ: Mawu ce, kú nǔbláwǔ ce, ɖó hwɛhutɔ́ wɛ nú mì. Má ɖɔ nǔgbó nú mi, takwɛ́yítɔ́ ɔ́ lɛ́ kɔ yi xwé gbe kɔ vɔ̌, sinsɛngán ɔ́, hwɛ e hu lɛ́ɛ ka nɔ kɔ n'i. Ɖó mɛ ɖěbǔ e sɔ́ é ɖésú ɔ́, Mawu ná sɔ́ ɛ hwe. Mɛ ɖěbǔ e ka sɔ́ éɖée hwe ɔ́, Mawu ná sɔ́ ɛ su. Sɛ tɔjíhún towe yi tɔzan ɔ́ mɛ, bónú hwi kpó hǎgbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó ní dó ɖɔ tɔ ba wlí hwe. Oo Mɛ̌si, mǐ ko jɛ tagba zan ɔ́ mɛ káká, mǐ ma ka mɔ nǔɖé wlí nɛ́. Lo ɔ́, ɖěe a ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nǎ dó ɖɔ lɛ́ɛ tɔ. Jaki e! Jǎan e! Jaki e! Jǎan e! Mi sɛ tɔjíhún mitɔn wá, mi yá wǔ wá dó alɔ mì. É kpé mɔ̌. É kpé mɔ̌. Nɔ zɔ nú mì, Aklúnɔ, ɖó hwɛhutɔ́ wɛ nú mì. Ado ma hu we ó. Sín din ɔ́, gbɛtɔ́ wɛ a nǎ nɔ dɔn wá. Mi ɖótó bó se lobo mɔ hwlɛngán. Mi wá Aklúnɔ gɔ́n hwenu e mi ɖo mimɔ ɛ wɛ é. Mi ylɔ́ ɛ din ée é ɖo gbesisɔ bó ná ɖótó mi é. Mɛ nyanya ní jó hwɛhuhu dó, bó lɛ́ kɔ wá yi mɔ Aklúnɔ e ná kú nǔbláwǔ n'i é. Mi ná tɔ́n kpódó awǎjijɛ kpó, bɔ Mawu ná kplá mi dó fífá mɛ. Mi kpɔ́n, énɛ́ ja nɛ́. Jezu, kɛnklɛ́n wǎ hwlɛ́n nyɔ̌nuví ɖokpó e un ɖó é gán nú mì. Kú nǔbláwǔ nú mì se a? Xwe 12 jɛ́n é ka ɖó nɛ́, ma lɔn ní kú ó, kɛnklɛ́n wǎ yí mì. Nya ce, jó xó dó. Jezu. Ɖó kúkú ma sɔ́ dó tagba nú Mɛ̌si ó. Ma ɖi xɛsi ó. Vɛ̌ kó ɖi nǔ kpowun, énɛ́ ɔ́ vǐ towe ná gán. Mi ma ya avǐ ó. Vǐ mitɔn kú ǎ, lo ɔ́, amlɔ dɔ́ wɛ é ɖe. Vǐ ce, cí te. Mi ná ɛ nǔɖuɖu, mi ma ka ɖɔ nú mɛɖé ó, ɖó mɛ ɖěbǔ ɖó ná se nǔ e jɛ ɖo fí é ǎ. Énɛ́ gúdo ɔ́, Jezu tɔ́n bó mɔ tokwɛ́yítɔ́ ɖé ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo denuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ xɔsá. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Matíe. Xwedó mì. Jezu ka yi ɖɛ xo gbé ɖo só ɖé jí, bó xo ɖɛ káká bɔ ayǐ hɔ́n. Ée ayǐ hɔ́n ɔ́, é ylɔ́ ahwanvú tɔn lɛ́ɛ bó cyán mɛ 12 ɖo yě mɛ, bó sun nyǐ yě ɖɔ mɛsɛ́dó. Simɔ́ɔ e é sun nyǐkɔ ná ɖɔ Piyɛ́ɛ é, kpódó nɔví tɔn Andlé kpó, kpódó Jaki kpó, Jǎan kpó, Filípu kpó, Batelemíi kpó, Matíe kpó, Tomáa kpó, Jaki Alufée ví ɔ́ kpó, Simɔ́ɔ hunjɛɖótojítɔ́ ɔ́ kpó, Judáa Jaki ví ɔ́ kpó, kpódó Judáa Isikaliɔ́ti e ná wá sɛ é kpó. Nǔ nyɔ́ nú mi, mi wamamɔnɔ lɛ́ɛ, Ɖó axɔ́súɖuto Mawu tɔn nyí mitɔn. Nǔ nyɔ́ nú mi mɛ xovɛ́ ɖo sinsin wɛ din lɛ́ɛ, ɖó mi ná zɔn xo. Nǔ nyɔ́ nú mi mɛ ɖo avǐ ya wɛ din lɛ́ɛ, ɖó mi ná ko nǔ. Nǔ ná nyɔ́ nú mi hwenu e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná gbɛ́ wǎn nú mi bó ná ɖo mi zun wɛ, bó ná mɔ mi sɔ́ mɔ mɛ nyanya ɖó nyɛ Gbɛtɔ́ví ɔ́ wú é. Gbe nɛ́ gbe su hǔn, mi jɛ awǎ bó lɔ́n yi jǐ kpó xomɛhunhun kpó, ɖó ajɔ mitɔn dó agba ɖo Mawu gɔ́n. Ɖó mɔ̌ wɛ tɔ́gbó yětɔn lɛ́ɛ ko dó ya nú gbeyíɖɔ Mawu tɔn lɛ́ɛ gbɔn. 16, 17, 18, 19. Oo, nǔ e ɖo así ce ɔ́ bǐ nɛ́. Nɛ̌ nǔ ka sixú nyí mɔ̌ gbɔn? Bǐ nɛ́ a? Heelú nú mi mɛ dɔkunnɔ lɛ́ɛ, ɖó mi ko mɔ nyɔ̌ná mitɔn yí. É jló ná jɛ dɔkun ǎ, taɖunɔ ka wɛ a? Heelú nú mi mɛ ɖo nǔ ko wɛ din lɛ́ɛ, ɖó mi ná nɔ aluwɛ mɛ bó ná ya avǐ. Heelú nú mi hwenu e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná ɖo xó mitɔn ɖagbe ɖɔ wɛ é, ɖó mɔ̌ wɛ tɔ́gbó yětɔn lɛ́ɛ ko bló gbɔn nú gbeyíɖɔ Mawu tɔn nyijɛtɔ́ lɛ́ɛ. Má ka ɖɔ nú mi mɛ ɖo tó ɖó mì wɛ lɛ́ɛ, mi yí wǎn nú kɛntɔ́ mitɔn lɛ́ɛ. Mi ní wa ɖagbe nú mɛ gbɛ́ wǎn nú mi lɛ́ɛ. Mi ní xo ɖɛ dó mɛ e nɔ dó nu mi lɛ́ɛ jí. Mi ní xo ɖɛ nú mɛ e nɔ dó ya nú mi lɛ́ɛ. Nú mɛɖé xo tómɛ nú we ɖó alɔ ɖé xwé hǔn, lǐlɛ́ ɖě ɔ́ n'i. Nú mɛɖé ka hú gǎn we bó yí awu towe ɖaxó ɔ́ hǔn, ma ɖɔ émí ná hwlɛ́n do tɔn xá ɛ ó. Nú mɛɖé byɔ́ nǔ we hǔn, nǎ ɛ. Nú mɛɖé ka klá jɛ dɔkun towe nu hǔn, ma sɔ́ byɔ́ ɛ ó. Nǔ e mi jló ɖɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ ní bló nú mi ɔ́, mi bló nú yě lɔ. Nú mɛ e yí wǎn nú mi lɛ́ɛ jɛ́n mi nɔ yí wǎn ná ɔ́, ɖagbe tɛ́ mi ka wa bɔ è nǎ tunwun nú mi? Hwɛhutɔ́ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ ɔ́, mɛ e yí wǎn nú yě lɛ́ɛ jɛ́n yě nɔ yí wǎn ná. Nú é ka nyí ɖɔ mɛ e nɔ wa ɖagbe nú mi lɛ́ɛ jɛ́n mi nɔ wa ɖagbe ná ɔ́, ɖagbe tɛ́ mi wa bɔ è nǎ tunwun nú mi? Hwɛhutɔ́ lɛ́ɛ lɔ nɔ wa mɔ̌. É ɖó alɔ wǔ tɔn, nɛ̌ é ná wa nǔ mɔ̌ gbɔn? Nɛ̌ wɛ é sixú ɖɔ xó n'i gbɔn? É nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Éeǒ, mi yí wǎn nú kɛntɔ́ mitɔn lɛ́ɛ, bó nɔ wa ɖagbe, bó nɔ ná nú mɛ ma ɖó nukún ɖɔ mì ná lɛ́ vɔ́ mɔ yí. Énɛ́ ɔ́, ajɔ mitɔn ná tlí, bɔ mi ná nyí Mawu Ajalɔ̌nlɔn ví. Énɛ́ nyɔ́ xomɛ dó alɔgúdókpɛdónúmɛtɔ́ kpó mɛdídá lɛ́ɛ kpó wú. Mi ní nɔ kú nǔbláwǔ nú mɛ, lě e Tɔ́ mitɔn nɔ kú nǔbláwǔ nú mɛ gbɔn é. Hwlɛ́n mǐ gǎn, Jezu. Mi ma dó ahwɛ nú mɛɖé ó, Mawu ná dó ahwɛ nú mi lɔmɔ̌ ǎ. Mi ma dó hwɛ mɛɖé ó, énɛ́ ɔ́, Mawu ná dó hwɛ mi lɔ ǎ. Mi sɔ́ hwɛ kɛ mɛ bǐ, Mawu ná sɔ́ kɛ mi lɔmɔ̌. Jezu, xlɛ́ ali ɔ́ mǐ. Mi ní ná nǔ mɛ, Mawu ɔ́ ná ná mi lɔ. Ɖó jlɛ̌nú e mi dó jlɛ́ nǔ ná wɛ Mawu ná dó jlɛ́ nú mi lɔmɔ̌. Nukúntíntɔ́nnɔ ɖě ná sixú xlɛ́ ali ɖě ɔ́ a? Éeǒ, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ wɛ ná yi jɛ do mɛ. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ a kɔn nɔ mɔ nǔnywɛ́ ɖo nukún jí nú nɔví towe, bó ma kɔn nɔ ɖe atín kpo ɖo nukún towe jí ɔ́ ǎ? Oo Mɛ̌si, xlɛ́ ali ɔ́ mǐ. Mɛ̌si, nǔ e hudó mǐ, nǔ nyɔ́ nú nyɔ̌nu e ji we, bó ná anɔ̌ we é. Lo ɔ́, nyɔ̌ná nú mɛ e nɔ se Mawuxó ɔ́ bó nɔ bló d'é jí lɛ́ɛ. Un jló ná tunwun nya élɔ́. Ali ɖó é wɛ ná kú n'i Mɛsíya ɔ́ a? Sinsɛngán Sinmɔ́ɔ ylɔ́ Jezu ɖɔ é ní wá ɖu nǔ ɖo émí gɔ́n. Jezu ka yi Sinmɔ́ɔ xwé bó jínjɔ́n ayǐ bó ɖo nǔ ɖu wɛ. Vǐ lɛ́ɛ mi, mi nɔ abwɛ̌ nú mǐ ná se tónú, mi se a? Vǐ élɔ́ lɛ́ɛ nɔ nɔ xwíí gbeɖé ǎ. Étɛ́ ba wɛ nyɔ̌nu élɔ́ ɖe ɖo fí? Nyɛ ka tunwun xá ɛ ǎ mɛ. Étɛ́ wa wɛ é ka ɖe? gbeyíɖɔ Mawu tɔn wɛ nya élɔ́ nyí ɔ́, é ná ko tunwun mɛ alɔkpa e nyɔ̌nu élɔ́ nyí é. É ná ko tunwun ɖɔ nyɔ̌nu gbɛnyanyazantɔ́ wɛ. Simɔ́ɔ, un tunwun nyɔ̌nu élɔ́. Un ka ɖó xó ɖokpó bó ná ɖɔ nú we. Nya ɖé ka tíin bɔ mɛ we ɖu axɔ́ dó e. Mɛ ɖokpó ɖu děgba 10 dó e, mɛ wegɔ́ ɖu děgba 2 dó e. Yě mɛ we lɛ́ɛ ka sixú sú axɔ́ yětɔn ǎ, bɔ nya ɔ́ sɔ́ akwɛ́ ɔ́ kɛ yě. Mɛ̌ wɛ ná yí wǎn nú nya ɔ́ hú mɛɖé ɖo yě mɛ? Nyɛ mɔ ɖɔ mɛ e è zé axɔ́ gěgé kɛ ɔ́ wɛ. A yǐ gbe ɖó ganjí. A ma mɔ nyɔ̌nu élɔ́ a? Ée un byɔ́ xwé towe gbe ɔ́, a nǎ sin mì má dó klɔ́ afɔ ná ǎ. Éyɛ́ ka kɔn ɖasin tɔn dó afɔ ce lɛ́ɛ jí, lobo dɔn ɖa tɔn dó súnsún ná. A kí sin nú mì ǎ; lo ɔ́, éyɛ́ ka gɔn sin kí nú afɔ ce lɛ́ɛ ǎ. A kɔn ami dó ta nú mì ǎ; éyɛ́ ka kɔn célu dó afɔ ce lɛ́ɛ wú. Má ɖɔ nǔgbó nú we: é ɖe xlɛ́ ɖɔ è sɔ́ hwɛ e hu lɛ́ɛ kɛ ɛ ɖó wǎn yíyí ɖaxó e ɖó ɔ́ wútu. Lo ɔ́, mɛ è zě hwɛ kpɛɖé kɛ ɔ́, wǎn yíyí kpɛɖé wɛ mɛ énɛ́ ɔ́ nɔ ɖó. È zé hwɛ towe lɛ́ɛ kɛ we. Nǔɖiɖi towe hwlɛ́n we gán, yi ɖo fífá mɛ. Jezu nɔ ɖo axɔ́súɖuɖu Mawu tɔn ɔ́ sín Wɛn Ɖagbe ɔ́ jlá wɛ. Ahwanvú tɔn wěwe lɛ́ɛ nɔ ɖo gǔdo tɔn. Nyɔ̌nu e jí Jezu nya yɛ nyanya sín lɛ́ɛ, Madelɛ́nu ɔ́, Jǎni e nyí Cuza nǔkplɔ́nmɛtɔ́ Elódu tɔn sín asi é, kpódó Suzánu kpó. Elódu da nɔví tɔn sín asi, bɔ Jǎan dó hwɛ ɛ. É sín énɛ́ wú, bɔ Elódi wlí Jǎan dó gan. Lo ɔ́, Jǎan sín ahwanvú lɛ́ɛ ɖě wá ɖɔ nǔ e wa wɛ Jezu ɖe lɛ́ɛ n'i. É nyɔ́. Mǐ yi to e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Nayínu é mɛ, bó mɔ bɔ è zě cyɔ ɖé xwetɛ́. Vǐ ɖokpónɔ nyɔ̌nu asúkúsi ɖé tɔn wɛ. Ée Jezu mɔ nyɔ̌nu nɛ́ ɔ́, nǔ tɔn blá wǔ n'i. Jezu ɖó alɔ nǔ e jí è sɔ́ cyɔ ɔ́ mlɔ́ é, bó ɖɔ: "Dɔ̌nkpɛ, sí te!" Bɔ nyaví ɔ́ sí te, bɔ Jezu sɔ́ ɛ dó alɔ mɛ nú nɔ tɔn. Kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: "Éyɛ́ wɛ nyí mɛ e Jǎan ɖɔ é ná wá a jí? Abǐ mɛ ɖěvo wɛ mǐ ná nɔ te kpɔ́n a?" Mɛ̌si. Mɛ̌si. Jǎan wɛ sɛ́ mǐ dó bó ɖɔ mǐ ní wá kanbyɔ́ we ɖɔ hwi wɛ nyí mɛ e mǐ ná nɔ te kpɔ́n bɔ é ná wá é a jí, abǐ mɛ ɖěvo wɛ mǐ ná nɔ te kpɔ́n a? Mi yi ɖɔ nǔ e mi mɔ lɛ́ɛ kpó nǔ e mi se lɛ́ɛ kpó nú Jǎan ɖɔ: Nukúntíntɔ́nnɔ lɛ́ɛ ɖo nǔ mɔ wɛ, sékúnɔ lɛ́ɛ ɖo zɔnlin ɖi wɛ. Nǔ nyɔ́ nú mɛ e sín nǔɖiɖi ma ná jɛ ayǐ ɖó nyɛ wútu ǎ lɛ́ɛ. Un jló ná kpɔ́n nǔ. Un jló ná bɔ títá bó kpɔ́n. A mɔ ɛ ganjí a? Ɛhɛn, un mɔ Jezu. Nya ɖé tɔ́n gbe ɖokpó bó yi nǔkún dó gbé. Hwenu e é ɖo nǔkún dó gbɔn gle ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, ɖě yi jɛ ali jí bɔ è gbɔn jí, lobɔ xɛ lɛ́ɛ wá cyán ɖu. Ɖě jɛ awǐnnyákan mɛ fí e kɔ́ gěgé ɖé ma ɖe ǎ é. Ée yě wú ɔ́, yě fyɔ́ tlóló ɖó yě mɔ fífá ǎ. Ɖěvo lɛ́ɛ jɛ wunkan mɛ. Ée yě jɛ wǔwú jí ɔ́, wun lɛ́ɛ vun blá yě. Ɖěvo jɛ ayǐkúngban ɖagbe jí. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wú bó ná nǔkún, bɔ ɖokpó ná nǔkún donu 100. Mɛ̌si, étɛ́wú a ka nɔ dó lǒ dó ɖɔ xó nú mɛ lɛ́ɛ? Axɔ́súɖuɖu Mawu tɔn sín nǔbúdo lɛ́ɛ ɔ́, midɛɛ lɛ́ɛ wɛ é ɖe xlɛ́. Lo ɔ́, lǒmɛ ɔ́ nɔ ɖɔ xó tɔn nú yě dó, bónú yě ná ɖo nǔ mɔ wɛ có ná nyí mamɔtɔ́; yě ná se cóbó ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Lǒ e un dó ɔ́ tínmɛ tɔn ɖíe. Nǔkún ɔ́, Mawuxó ɔ́ wɛ. Nǔkún e jɛ ali jí lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ se Mawuxó ɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Lo ɔ́, awǒvinɔ ɔ́ ɖe xó énɛ́ ɔ́ sín ayi yětɔn mɛ, bónú yě má ɖi nǔ bó ná mɔ hwlɛngán ó. Nǔkún e jɛ awǐnnya mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ se Mawuxó ɔ́ bó nɔ yí kpó xomɛhunhun kpó lɛ́ɛ wɛ. Xó ɔ́ ka nɔ lí dǒ ɖo ayi yětɔn mɛ ǎ. Yě nɔ ɖi nǔ ná nú hwenu kpɛɖé, bɔ nǔxámɛ hwenu wá su ɔ́, yě nɔ wá jó nǔɖiɖi dó. Nǔkún e jɛ wunkan mɛ lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ e nɔ se Mawuxó ɔ́ bó nɔ ɖidó lɛ́ɛ. Yě nɔ jó yěɖée dó bɔ nǔlinkpɔ́n, dɔkun, vǐví gbɛmɛ fí tɔn nɔ vun blá xó ɔ́ ɖo ayi yětɔn mɛ, bɔ sínsɛ́n yětɔn nɔ zin gbeɖé ǎ. Nǔkún e jɛ ayǐkúngban ɖagbe jí lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ se Mawuxó bó nɔ yí kpódó ayi ɖagbe kpó, kpódó ayi jlɔ́jlɔ́ kpó lɛ́ɛ wɛ. Linsinsyɛ́n yětɔn nɔ zɔ́n bɔ yě nɔ ná sínsɛ́n. Mɛɖé nɔ ta zogbɛ́n bó nɔ xwe zɛ̌n dó ǎ; è ka nɔ sɔ́ ɖó akánma glɔ́ ǎ. Lo ɔ́, nǔ ta aga wɛ è nɔ zé ɖó, bónú mɛ e byɔ́ xwé gbe lɛ́ɛ ná mɔ wěziza. Ɖó nǔ ɖěbǔ e ɖo nǔglɔ́ ɔ́ ná wá jɛ wěxo; nǔ ɖěbǔ e ka nɔ wi mɛ káká ɔ́, é ná wá wěziza nu. Mi hɛn ayi dó lě e mi nɔ ɖótó xó ɔ́ gbɔn é wú, ɖó mɛ e ɖó nǔ ɔ́, è nǎ lɛ́ ná ɛ d'é jí. Mɛ e ma ka ɖó nǔ ɖě ǎ é ɔ́, è nǎ lɛ́ yí kpɛ e lin ɖɔ émí ɖó ɔ́ sín así tɔn. Mɛ̌si, nɔ towe kpó nɔví towe lɛ́ɛ kpó ɖo hɔnto, bó ɖo biba we wɛ. Mɛ e nɔ se Mawuxó ɔ́ bó nɔ bló d'é jí lɛ́ɛ wɛ nyí nɔ ce kpódó nɔví ce lɛ́ɛ kpó. É wá su gbe ɖokpó bɔ Jezu kpódó ahwanvú tɔn lɛ́ɛ kpó byɔ́ tɔjíhún ɖé mɛ, bɔ é ɖɔ nú yě ɖɔ mi nú mǐ ní yi agě ɖě ɔ́ jí. Hwenu yě ɖo yiyi wɛ ɖo tɔ ɔ́ jí ɔ́, Jezu wlí amlɔ. Mɛ̌si! Mɛ̌si! Jezu, mǐ ɖo nǎ dɔn wɛ! Vǐgán lo! Fí e nǔɖiɖi mitɔn ɖe? Ée yě dó asá tɔ ɔ́, yě wá jɛ Jelazenu lɛ́ɛ sín to e kpan nukɔn Galilée é mɛ. Jezu, Mawu Ajalɔ̌nlɔn ɔ́ ví. Étɛ́ nyɛ kpó hwi kpó kpé dó? Kɛnklɛ́n, ma dó ya nú mì ó. Nɛ̌ wɛ nyǐkɔ towe nɔ nyí? Mi sukpɔ́. Mǐ ɖo vo sa nú we wɛ. Ma nyi mǐ dó do gɔngɔn nɛ́ ɔ́ mɛ ó. Ná gbe mǐ nú mǐ ná yi byɔ́ aglǔza hwan nɛ́ ɔ́ mɛ. Ée! Mi nɔ te! Ée! Mi lɛ́ kɔ! Yɛ nyanya lɛ́ɛ gosín dǎwe ɔ́ jí. Mi lɛ́ kɔ! Bó byɔ́ aglǔza lɛ́ɛ mɛ. Tɔ́n sín to mǐtɔn mɛ! A ɖo azě gbo mǐ wɛ! Yi! Bó ná gbɔn mǐ! Yi, yi! Gosín fí! Nǎ xwedó we yi fí bǐ. Ɖɔ nú má xwedó we. Yi xwé towe gbe, bó ɖɔ nǔ e Mawu wa nú we lɛ́ɛ bǐ. Jezu kpódó ahwanvú tɔn lɛ́ɛ kpó lɛ́ kɔ yi to e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bɛtisayida ɔ́ mɛ. Ée mɛ lɛ́ɛ mɔ mɔ̌ ɔ́, yě jɛ gǔdo tɔn. Ée hwe ɖo xɔ ná yi wɛ ɔ́, Piyɛ́ɛ ɖɔ: Mɛ̌si, nyi mɛ lɛ́ɛ bónú yě ní yi gletoxo lɛ́ɛ mɛ, alǒ gleyafi lɛ́ɛ mɛ, bónú yě ní yi ba fí ɖé nɔ, bó yi ba nǔɖé xɔ ɖu, ɖó fí e mǐ ɖe ɔ́ jɛ gblǒlǒ mɛ. Mi ɖésúnɔ ní ná nǔɖuɖu yě. Wɔ̌xúxú atɔ́ɔ́n kpódó hweví we kpó jɛ́n ɖo mǐ sí. Un dó kú nú we, Aklúnɔ Mawu mǐtɔn, hwi mɛ e ɖu axɔ́sú ɖo gbɛ ɔ́ nu é. Hwi wɛ nɔ bló bɔ jinukún nɔ tíin. Mi sixú ɖyá. Mɛ̌ wɛ un nyí bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ? Mɛɖé lɛ́ɛ ka nɔ ɖɔ hwi nyí Jǎan yɛhwesinlɛnúmɛtɔ́ ɔ́; mɛɖěvo lɛ́ɛ ka nɔ ɖɔ hwi nyí Elíi; mɛɖé lɛ́ɛ ka nɔ ɖɔ gbeyíɖɔ Mawu tɔn xóxó lɛ́ɛ ɖě wɛ fɔ́n sín kú. Nú midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ lo, mɛ̌ un ka nyí bɔ mi nɔ ɖɔ? Hwi wɛ nyí Klísu Mawu tɔn. Mi ma ɖɔ nú mɛɖé ó. Vǐ gbɛtɔ́ tɔn ná ji ya ɖésú bɔ è nǎ gbɛ́ ɛ, bó ka ná hu i. Lo ɔ́, azǎn tɔn atɔngɔ́ gbe ɔ́, Mawu ná fɔ́n ɛ sín kú. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Mɛ̌ ka ná xwedó mì ɖo mi mɛ? Ná xwedó we, Aklúnɔ. Lo ɔ́, gbɔ nú má tó yi dó yi bo wá nú mɛ ce lɛ́ɛ hwɛ̌. Mɛ e ɖo gle lɛ wɛ, bó ɖo gǔdo kpɔ́n wɛ ɔ́, é jɛ xá axɔ́súɖuto Mawu tɔn ǎ. Nú mɛɖé jló ná xwedó mì hǔn, ní sɔ́ éɖée dó sá vɔ̌ dó ta ce mɛ, bó nɔ́ ɖíɖá aklúzúngban tɔn ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe bó xwedó mì. Ɖó mɛ e jló ná hwlɛ́n gbɛ éɖée tɔn gán ɔ́, gbɛ tɔn ná bú dó e. Lo ɔ́, mɛ e ka ná hɛn gbɛ tɔn bú ɖó ta ce mɛ ɔ́, ná hwlɛ́n gbɛ tɔn gán. Ényí mɛɖé ɖó nǔ e ɖo gbɛ élɔ́ mɛ ɔ́ bǐ, bɔ lǐndɔ̌n tɔn ka nyí dindɔn ɔ́, le tɛ́ ka ɖ'é mɛ n'i? Mɛ e nyɛ kpó xó ce lɛ́ɛ kpó ná nyí winnyánú ná ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ná nyí winnyánú nú nyɛ Gbɛtɔ́ví ɔ́ ɖo hwenu e nǎ lɛ́ kɔ wá ɖo susu ce mɛ é, ɖo susu Tɔ́ ce tɔn kpó wɛnsagun lɛ́ɛ tɔn kpó mɛ é. Má ɖɔ nǔgbó nú mi: mɛɖé lɛ́ɛ ɖo mi mɛ fí din bó ná ko kú cóbó ná mɔ axɔ́súɖuto Mawu tɔn ǎ. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, Jezu kplá Piyɛ́ɛ kpódó Jǎan kpó, kpódó Jaki kpó, bó xá só jí bó ná xo ɖɛ. Hwenu e é ɖo ɖɛ xo wɛ ɔ́, nukúnmɛ tɔn sín ninɔmɛ húzú, bɔ awu e é dó ɔ́ wé tété bó nɔ́ kɔ́n. Tlóló ɔ́, gbeyíɖɔ Mawu tɔn xóxó lɛ́ɛ ɖě wá fínɛ́ bó ɖo xó ɖɔ xá ɛ wɛ. Mɔyízi kpódó Elíi kpó wɛ zɔn susu Mawu tɔn mɛ wá. Mɔyízi ɖɔ n'i ɖɔ: A nǎ wa jlǒ Mawu tɔn. Bɔ Elíi ɖɔ n'i ɖɔ: A nǎ kú ɖo Jeluzalɛ́mu. Hwenu e Mɔyízi kpó Elíi kpó ɖidó ɔ́, Mɛ̌si, Piyɛ́ɛ jɛ xó ɖɔ nú Jezu jí ɖɔ: Fí e mǐ wá din ɔ́ nyɔ́ mɛ. Mǐ ná gbá goxɔ atɔn: towe ɖokpó, Hwenu e é ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, Mɔyízi tɔn ɖokpó, akpɔ́kpɔ́ ɖé wá cyɔ́n yě bǐ. Ée ahwanvú lɛ́ɛ mɔ mɔ̌ ɔ́, xɛsi jɛ yě jí, bɔ yě se gbe ɖé sín akpɔ́kpɔ́ ɔ́ mɛ ɖɔ: Mɛ élɔ́ ɔ́, vǐ ce e un sɔ́ é wɛ, mi ɖótó e. Mɛ̌si, Mɛ̌si, kɛnklɛ́n yi kɔ kpɔ́n vǐ súnnu ce nú mì. Vǐ ɖokpó e un ji ɖo gbɛ ce mɛ ɔ́ nɛ́. Un ko sa vo nú ahwanvú towe lɛ́ɛ ɖɔ yě ní nya yɛ nyanya ɔ́ sín jǐ tɔn. Yě ká kpé wú ǎ. Nǔmaɖitɔ́ e mi, gbɛtɔ́ gbégblé́ e mi! Káká jɛ hwetɛ́nu mi ka ná nɔ kɔ jí nú mì jɛ? Kplá vǐ towe wá nú mì. Ée jɛ azɔn tɔn gbɔ, mi kpɔ́n nukún tɔn mɛ nya nɛ́, hwɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo nukún tɔn mɛ ǎ, nǔjíwǔ ɖíe mɛ. nɔ xo ɖɛ gbɔn ɔ́, ɖi lě e Jǎan kplɔ́n ahwanvú tɔn lɛ́ɛ gbɔn ɔ́. Mi ɖo ɖɛ xo wɛ hǔn, mi nɔ ɖɔ: Tɔ́ mǐtɔn e ɖo sɛ́xwé é, nyǐkɔ towe ní nyí nǔsísí. Axɔ́súɖuto towe ní wá. Lě e è nɔ nyi sɛ́n towe gbɔn ɖo sɛ́xwé ɔ́ ní nyí mɔ̌ ɖo gbɛ dě. Nɔ ná nǔɖuɖu mǐ ná ɖu ɔ́ mǐ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Sɔ́ hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ kɛ mǐ lě e mǐ nɔ sɔ́ kɛ mɛ e jɛ agɔ dó mǐ lɛ́ɛ gbɔn é. Ma dɔn mǐ dó tɛ́nkpɔ́n mɛ ó, bó hwlɛ́n mǐ sín nǔ nyanya mɛ. Mi byɔ́, è nǎ ná mi. Mi ba, mi ná mɔ. Mi xúxú hɔn ɔ́, è nǎ hun nú mi. Ɖó mɛ ɖěbǔ byɔ́ ɔ́, è nǎ ná ɛ. Mɛ ɖé ba ɔ́, é ná mɔ. Mɛ ɖé xúxú hɔn ɔ́, è nǎ hun n'i. Vǐtɔ́ tɛ́ ɖo mi mɛ bɔ vǐ tɔn byɔ́ ɛ hweví ɔ́, é ná zé dan dó alɔ mɛ n'i? Abǐ é ná byɔ́ azin bɔ é ná zé xɔkéklé dó alɔ mɛ n'i? Mi mɛ e nylá sɔ mɔ̌ ɔ́ tunwun nǔ e nyɔ́ ɔ́ bó nɔ́ ná vǐ mitɔn lɛ́ɛ. Nɛ̌ Mawu Tɔ́ mitɔn e ɖo sɛ́xwé ɔ́, é má ka ná ná Yɛsinsɛn tɔn mɛ e ná byɔ́ ɛ ǎ lɛ́ɛ gbɔn? Un ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ. Ado ní ma hu mi ɖó nǔ e mi ná ɖu bó ná nɔ gbɛ é wú ó, kpódó nǔ e mi ná dó é, ɖó gbɛ mitɔn xɔ kwɛ́ hú nǔɖuɖu, bɔ agbaza mitɔn xɔ kwɛ́ hú avɔ. Mi kpɔ́n nǔ dó avǔnsákɔwó lɛ́ɛ wú. Yě nɔ dó nǔkún ǎ, yě kɔn nɔ ya nǔkún ǎ, yě ka ɖó kɔ́zún ǎ, yě ka ɖó agɔ̌ ǎ. Có Mawu kɔn nɔ ná nǔɖuɖu yě. Midɛɛ lɛ́ɛ ka xɔ kwɛ́ hú xɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Mɛ̌ ka ɖo mi mɛ bɔ linkpɔ́n tɔn ná zɔ́n bɔ é ná dó azǎn kpɛɖé gbɛzán éɖée tɔn jí? Ényí hlɔ̌nhlɔ́n mitɔn ma kpé nǔ e ma sɔ ǎ tɛn lɛ́ɛ wú ǎ ɔ́, ani wú wɛ nǔ e kpo lɛ́ɛ kɔn nɔ nɔ hǔn mɛ nú mi? Mi kpɔ́n nǔ dó folówa lɛ́ɛ wú. Yě nɔ wa azɔ̌ ǎ, yě nɔ lɔn avɔ ǎ. Má ɖɔ nǔgbó nú mi, axɔ́sú Salomɔ́ɔ jɛ dɔkun sɔ mɔ̌ có é ka ba acɔ́ sɔ yě ǎ. Nú Mawu nɔ ba acɔ́ nú gběhan e ɖo te ɖo gle mɛ égbé din bɔ sɔ ɔ́, è nǎ dó zo ɔ́, nɛ̌ wɛ é ma ka ná ná mi avɔ e mi ná dó ɔ́ ǎ gbɔn? Nǔmaɖikpétɔ́ e mi, blǒ bónú nǔɖiɖi mitɔn ní su. Ényí nǔɖiɖi mitɔn nɔ bó sɔ atínkún kpɛví ɖé, bɔ mi ɖɔ nú atín élɔ́ ɖɔ é ní hɔn sín fí yi tun te ɖo xu mɛ ɔ́, é ná se gbe nú mi. Tɛ́nkpɔ́n e ná dɔn mɛ dó hwɛ mɛ ɔ́ sixú hán ǎ. Amɔ̌, heelú nú mɛ e ná dɔn mɛ dó tɛ́nkpɔ́n mɛ é. È gbɔ bó sin sé ɖaxó ɖé dó kɔ nú mɛ énɛ́ ɔ́, bó kpíkpɛ́n nyi dó xu mɛ ɔ́, é nyɔ́ n'i hú nylá dó ɖo te kpɔ́n ɛ, ní é dɔn yɔkpɔ́vú ɖo nǔɖiɖi mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɖokpó géé yi dó hwɛ mɛ ɔ́. Étɛ́ ɖɔhun wɛ axɔ́súɖuto Mawu tɔn ka cí? É cí atínkún wínníwínní ɖé ɖɔhun, bɔ nya ɖé dó nyi dó jikpá tɔn mɛ. Ée atínkwín ɔ́ wá wú bó su ɔ́, é húzú atín ɖaxó, bɔ xɛ lɛ́ɛ nɔ wá xɔ adɔ̌ nyi ala tɔn lɛ́ɛ mɛ. Un sixú ɖɔ un mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ wɛ é ɖe ɔ́ wú ǎ. Hǔn, bó nɔ́ nu ahan xá tokwɛ́cyántɔ́ lɛ́ɛ kpódó gbɛnyanyazantɔ́ lɛ́ɛ kpó. Mɛ e ɖo ganjí lɛ́ɛ wɛ dotóo nú húdo ǎ; lo ɔ́, mɛ e ɖo azɔn jɛ wɛ lɛ́ɛ wɛ nǔ tɔn húdo. Hwɛjijɔnɔ lɛ́ɛ ylɔ́ wɛ un ɖe ɖɔ yě ní vɔ́ jɔ ǎ; lo ɔ́, hwɛhutɔ́ lɛ́ɛ wɛ. A tunwun hwenuxó ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ ɖó Mawu jí, lɛ̌ ɖɔ kpɛɖé nú mǐ. Gbɛ̌ví ce lɛ́ɛ mi, mi ma ɖi xɛsi ó, ɖó Tɔ́ mitɔn jló ɖɔ mi ní ɖu axɔ́sú xá émí. Mi sa nǔ mitɔn lɛ́ɛ bó má kwɛ́ tɔn nú wamɔnɔ lɛ́ɛ. Mi hɛn akwɛ́hɛ́nnú e ma ná gbi ǎ é; mi kplé dɔkun mitɔn lɛ́ɛ ɖo Mawu gɔ́n, fí e nǔɖé ma ná wa yě ɖe gbeɖé ǎ é, fí e ajotɔ́ ɖěbǔ ma ɖe ǎ é, bɔ kɔ́súkɔ́sú ɖěbǔ ma ɖe ǎ é. Ɖó fí e dɔkun mitɔn ɖe ɔ́, fí e ayi mitɔn ná nɔ é nɛ́. Nyɔ̌nu, azɔn towe gbɔ bɔ a jɛ te. ɖagbe, mi kpɔ́n, mi kpɔ́n, azɔn tɔn gbɔ, nǔjíwǔ ɖíe mɛ. Aleluya! Mɛ̌si, é ná cɛ nú we, susu nú we, mǐ ní xɔ́mlá Mawu. Xwe 18 ɖíe wɛ un ko ɖo ya ji wɛ, Mawu ná kpɔ́n we se a? Azɔ̌wazán ayizɛ́n wɛ ɖo Aklúnɔzángbla ɖokpó mɛ. Nú mi ɖo azɔnhɛngbɔ ba wɛ hǔn, mi nɔ wá azǎn énɛ́ lɛ́ɛ gbe, ma wá gbɔjɛzán gbe ó. Gomɛnúwatɔ́ e mi! Gbɔjɛzán gbe ɔ́, ɖokpó ɖokpó mitɔn nɔ tún kan nú nyibú tɔn alǒ tócí tɔn mlɔ́ kplá yi sin nu gbé ǎ cé? Má lɛ́ kan ɖokpó byɔ́ mi. Ablaxámu ví élɔ́ e awǔvi blá sín xwe 18 ɖíe ɖokpó ɔ́, è ɖǒ ná tún kan n'i gbɔjɛzán gbe ǎ cé? Mɛ̌si mɛ ɖagbe, étɛ́ un ɖó ná wa bɔ Mawu ná ná mì gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́? Étɛ́wú a ylɔ́ mì ɖɔ mɛ ɖagbe? Mɛ ɖěbǔ nyí mɛ ɖagbe zɛ Mawu ɖokpónɔ wú ǎ, a tunwun sɛ́n lɛ́ɛ. A nǎ lɛ aga ǎ, a nǎ hu mɛ ǎ, a nǎ ɖe kúnnu agɔ ǎ, a nǎ sí tɔ́ towe kpó nɔ towe kpó. Sín dɔ̌nkpɛvú mɛ ce ɖokpó wɛ un ko ɖo sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nyi wɛ. Nǔ ka ɖo mɔ̌ có é kpo nǔ ɖokpó nú we. A nǎ sa nǔ e a ɖó ɔ́ bǐ mlá má kwɛ́ tɔn nú wamamɔnɔ lɛ́ɛ; énɛ́ ɔ́, a nǎ ɖó dɔkun ɖo Mawu gɔ́n. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, wǎ, bó xwedó mì. Étɛ́, ajɔ̌ mǐdɛɛ nɔ wa, bó jɛ dɔkun. É ná vɛ́ wǔ nú dɔkunnɔ lɛ́ɛ ɖésú bɔ yě ná byɔ́ axɔ́súɖuto Mawu tɔn mɛ. Ɛɛn, é vɛ́ wǔ nú dɔkunnɔ lɛ́ɛ ná yi sɛ́xwé, hú ɖɔ è nǐ zé lǎkúmí gbɔn nyɛ̌ví li nu. Mɛ̌ ka ɖo hwlɛngán ɔ́ ná mɔ wɛ lo? Nǔ e gbɛtɔ́ ma sixú bló ǎ ɔ́, Mawu kpé wú bó ná bló. Fítɛ́ axɔ́súɖuto nɛ́ ɔ́ ka ɖe tawun? Axɔ́súɖuto Mawu tɔn nyí nǔ e è mɔ dó nukún wú ɔ́ ǎ. Mɛɖé ka sixú ɖɔ: Mi kpɔ́n, é ɖíe ɖo fí e, abǐ énɛ́ ɖo dɔ̌n nɛ́ ǎ. Ɖó axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́ ko ɖo mi mɛ. Hweɖénu ná su bɔ mi ná ba ná mɔ nyɛ vǐ gbɛtɔ́ tɔn sín azǎn lɛ́ɛ ɖě; lo ɔ́, mi ná mɔ ǎ. Lě e jǐ nɔ kɛ wun bɔ jǐnukúnsin nɔ za wɛ sín akpá ɖě xwé yi ɖě ɔ́ jí ɔ́, ɖɔhun wɛ ná nyí nú nyɛ vǐ gbɛtɔ́ tɔn ɖo azǎn ce gbe. Amɔ̌, ya wɛ nǎ tó ji káká, bɔ gbɛtɔ́ din tɔn lɛ́ɛ ná tó gbɛ́ mì hwɛ̌. Jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpó sín vivɔ ná bɔ wǔ hú ɖɔ wěkwín kpɛví ɖokpó ní hwe sín sɛ́n ɔ́ mɛ. Má ɖɔ nú mi, gbeyíɖɔ Mawu tɔn gěgé kpó axɔ́sú gěgé kpó kó jló ná mɔ nǔ e mɔ wɛ mi ɖe ɔ́, yě ká mɔ ǎ. Yě kó jló ná se nǔ e se wɛ mi ɖe ɔ́, yě ká se ǎ. Étɛ́ mǐ ɖó ná wa? Étɛ́ è wlán ɖo sɛ́nwéma ɔ́ mɛ? Nɛ̌ a ka mɔ nukúnnú jɛ mɛ gbɔn? A nǎ yí wǎn nú Mawu Aklúnɔ towe, kpódó ayi towe bǐ kpó, kpó lǐndɔ̌n towe bǐ kpó, hlɔ̌nhlɔ́n towe bǐ kpó, linlin towe bǐ kpó, lobo ná yí wǎn nú nɔzo towe ɖi hwi ɖésú ɖɔhun. A yǐ gbe ganjí, blǒ gbɔn mɔ̌, bá nɔ gbɛ. Mɛ̌ ka nyí nɔzo ce? Sɔ́ja énɛ́ lɛ́ɛ we ǎ mɛ. Sezáa wɛ a? Nya ɖé gosín Jeluzalɛ́mu wá xwe Jelíko gbe ɖokpó, bó jɛ ajotɔ́ lɛ́ɛ sín alɔ mɛ. Yě zún fɛn ɛ bó ɖe nǔ e dó lɛ́ɛ bǐ, lobo xo e bó jó e dó nyi beɖebeɖe. Vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ ɖé ka ɖo dǐndín gbɔn fínɛ́ wɛ, bó mɔ ɛ lobo gbɔn akpá ɖěvo xwé n'i bó dín. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, amǐsayitɔ́ ɖé wá jɛ fínɛ́ bó mɔ ɛ lobo gbɔn zɔ n'i bó yi. Bɔ jǒnɔ Samalíinu ɖé ka xwe tomɛ bó jɛ fínɛ́ bó mɔ ɛ, bɔ nǔ tɔn blá wǔ n'i hwenu e sɛkpɔ́ ɛ ɔ́. É wá gɔ̌n tɔn, bó ɖó ami kpó vɛ̌ɛn kpó akpa lɛ́ɛ mɛ n'i, bó sɔ́ ɛ ɖó sɔ́ é ɖésúnɔ tɔn jí, bó kplá ɛ jɛ xwé e gbe alita lɛ́ɛ nɔ yi jɛ ɔ́, bó kpé nukún wǔ tɔn. Ayǐhɔ́ngbe tɔn ɔ́, é sɔ́ gankwɛ́ we nú xwénɔ ɔ́, bó ɖɔ: Kpé nukún nya élɔ́ wú nú mì; nú un lɛ́ kɔ wá nú akwɛ́ hwedó ɔ́, nǎ sú we. Ɖo mɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ̌ e ɖe xlɛ́ ɖɔ émí nyí nya e jɛ ajotɔ́ lɛ́ɛ sín alɔ mɛ ɔ́ sín nɔzo? Mɛ e kú nǔbláwǔ n'i ɔ́ wɛ. Hwi lɔ ɔ́ yi bó bló gbɔn mɔ̌. Mi jó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ dó nú yě ní wá gɔ̌n ce; mi ma glɔ́n ali nú yě ó, ɖó mɛ e cí vǐ élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, tɔn wɛ nyí axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́. Má ɖɔ nǔgbó nú mi, mɛ e ma ná yí axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɖi yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ ná sixú byɔ́ mɛ gbeɖé ǎ. Mɛ e yí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖó nyǐkɔ ce tamɛ ɔ́, nyɛ ɖésú wɛ é yí. Mɛ e ka yí mì ɔ́, mɛ e sɛ́ mì dó ɔ́ wɛ é yí. Ɖó mɛ e nɔ sɔ́ éɖée hwe hú mɛ bǐ ɔ́ ná wá nyí nǔ ɖaxó. Étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ? Jezu Nazalɛ́tinu ɔ́ wɛ ɖo dě jí wá yi wɛ. Jezu! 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 Davídi ví, kú nǔbláwǔ nú mì! Ani a jlǒ nú má wa nú we? Blǒ nú má lɛ́ mɔ nukúnnú. Jǐnjɔ́n bó kpɔ́n. Nǔɖiɖi towe gbɔ azɔn nú we. Un mɔ. Un ɖo nukúnnú mɔ wɛ. Un mɔ nǔ lo. Hwenu Jezu wlí ali kpanta Jeluzalɛ́mu ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nyi ahwan sín fí bǐ wá kpé e. Yě byɔ́ ɛ ɖɔ é ní xlɛ́